diolch yn fawr am y croeso. Mae'n dyfu gyfyddeddiad fi ddim at ddan pawb. Mae'n dyfu ferch ddeg mis oed a sy'n mynd fi'n siarad Cymraeg da hi. I fi'n siarad Llydaweg da hi. Mae'n dyfu ddwy famiaeth, dim ond un fam, sy'n sgandal fanna. Ond wy'n awyddus i drosglwyddo yn fam un o'n mamieithoedd at i hi hefyd. Mae'n sefyllfa yn y tŷ felly lle fi'n siarad Llydaweg na Seisial a'i mam yn siarad Cymraeg. Wel, o ryw fath i gyfeirio at Mr Peter Hughes Griffiths, Cymraeg gog yw e. Ond wy moyn achub y fath na o Gymraeg hefyd. Ond mae hi'n wedi bod yn mynd i'r ysgol Gymraeg. Mae yna gymdogaeth fwyafrifol Gymraeg dyn ni. Mae yna lyfrau Cymraeg, cerddoriaeth Cymraeg a thyledu Gymraeg yn y tŷ. Felly mae'n bwynt lle fi'n beto am ormes y Gymraeg a fy merch. Ond o weld sefyllfa'r Llydaweg, os ydy'r Gymraeg mewn crisis fel mae'r Gymdeithas yn gweud ar y foment, mae'n unfed awr ar ddeg ar y Llydaweg bellach. A sa'i moyn gweld y sefyllfa yna, symudon ni i Sir Gar fel bod ni'n cli byw mewn lle Cymreigedd a Chymraeg, a mae yna rai pobl yn cymryd y peth yn gadetaol a mae'n eisiau ni beidio gwneud hynny. Felly, wy'n eisiau herio chi gyd i anelu am ormes y Gymraeg yn y sir yma dros y blynyddoedd ddod. Ac Seisial, neges fach i ti cyn dy fod ti'n cerdded neu rhaid i ddysgu cynganeddi. Diolch yn fawr chi gyd.